Дзень jedno така Кашебов, то nade všetko свято młodych ludzi, свято przyndnost, co pokazywani tego, że kaszebska kultura się rozwija, ale bardzo ważny plac ma też nasza historia. Historia nasi była dawny, nie rozciąści, że cyły, ja czym tu możemy się dowiedzieć, pani Bogumiłe Cejnowa Kasprzyk z koła gospodyniów wiejskich we Wieldziwsy. Co my tu na tej prezentacji możemy ustrzec? Nie, bo muszę iść do dala, że ja na co dzień robię w bibliotece we Władysławowie i mamy w statucie prowadzenie działalności o charakterze regionalnym. I od wielu lat masę spotykam, ma taka grupa rekonstrukcyjna, masę spotykam i nagrywam filmy przed lat. Pierwszy balu weseli, w zeszłym roku ma nagrać 4 filmy, strzyżenie owiec, sianokosy, żniwa i skubanie gęsi. I teraz jak masę dowiedzala, że tym to święto, to jego dala chcemy to odtworzyć, co było ciężką pracą naszych przodków. Mazu to całe nasze części tak podzielala na część rybacką i część takie domowe. Tam bialci robią na ciężynce masło, sztypują, na kołowrotku robią. A ty co robią chlopy? Ty chlopy sieci naprawiają. Kazik nasz, proszę bardzo, szprotcie na węgliszkach, tam dali Stasiu glaskule. Ja myślę, że w sieci dar taką wielką ciekawość do takiej rzeczy podchodzą. To jest nasza historia, ma powinna jak najczęściej o tym gadać. I wortie taci place odwiedzywać. I osoba rocesia, że my tu trafile, tak pewna przepotka, bo my z jednego placu w Dredzi idziemy, a tu taci fajne oblekły ledze i ta ciężka robota możemy poznawać. Może to też poznawać na Kasiebę i świat. Bóg zapłać wiele razy. Bóg zapłać, ale ja chcę zaprosić do Wieldziw wsi, bo wiecie, że Władysławowo kiedyś są tak zwalo, w Lece. My robimy wielkie impreza, kaszubski weekend artystyczny, Kaszuby witają na Nordzie i najlepszy, tak najbardziej widowiskowy to jest impreza biesiada brytlingowa, czyli połów szproty z plaży metodą laskornową jak przed lata. Ja sobie mam śmaka narobiony. Ja myślę, że to przyjedzie, to będzie przedostatni sobota sierpnia.